Krezubi dabar. Leaves are falling from the trees, and pretty soon the creek will freeze. We don't mind all winter long. We just float and sing a song. Divna balada, momci. Pa hvala, generale. Ej, evo ga Krezubi dabar. Jo, potpuno sam zaboravio da je ovo njegovo doba godine. Sad sam se sjetio. Je stigla moja pošta, generale? Žao mi je, ali još nema ništa. Zdravo, momci! Hoćete li ove godine da mi sagradite branu? Pa sad Dobro, onda će morati sam, ali pošto nemam zube, nikako ne mogu da obaram drveće. Pokušao sam da oborim jedno i trebalo mi je celo jutro samo da probijem koru, jeste? Pa šta mogu da radim? Da bome. Evo, sekire i testere, mile. Otkud znate da ćemo mu pomoći? Pa valjda zato što ste mu uvek i pomagali. Vi samo oborite stabla, ja ću sagraditi branu. Ajde, Buljko, Mičko, Bole, na posao. Brzo! Čuvaj! Pazi, Mičko! Zar ne znaš da treba bežati od stabla koje pada? Sve mi se čini da ću danas imati težak dan. Meni je mnogo teže. Moram da nadgledam kako radite. Baš mi te žao, mile. Morat ću da skratim jezik. Pa prestani da se zamajavaš, mile, i počni da radiš. Spreman sam da prihvatam stabla. Daj, evo jednog, dedice. Pazi, dedice, čuvaj se. Već bih mogao da počnem, ali bi treba još stabala. Ne brinite, dedice, dobit ćete ih. Samo ako ne završim u bolnici. Jadan Mile, danas ima loš dan. Znam da bi ga samo ona pošiljka mogla razveseliti. Žao mi je, Bole, ali morat ćemo da gurnemo ova stabla niz brdo. To je jedini bezbedan način. Bar za mene. Gura, Mile! Čekaj, stavit ću ispod. Nešto, vidiš, ovako. Sklanjaj se s puta! Sklanjaj se s puta! Čuvaj se, dedice! Šta ti je, Mile? Sad bar znamo da ovaj način ne valja. Ej, pa nakupili ste sasvim dovoljno stabala. Idem ja da gradim branu. Nadam se da Miletu više ne preti nikakva opasnost. Da više neće biti nezgoda. Ovo će biti vrlo jednostavno. Sad ćemo se otkotrljati. Povući jače, Bole. Vučem, vučem. Ura, ura, ura! Evo ih! Kladim se da je lepa kao da sam je sam sagradio. Ali da sam se ja pitao, ne bih to tako uradio. Stani, Mile, upravo je stigla tvoja pošiljka, evo. Sad je kasno, pa će dobro doći za sljedeću godinu. Nadam se. To je poklon za tebe, dedice. Novi par njupavaca, sad opet mogu da radim. Tako nešto sam i mislio. We've done our good turn for the year. Now the time we love is here. Time to loaf and sing and eat this kind of life. It's hard to be. Samo sam probao kako funkcionišu. Mogu ti reći da su mnogo dobri, Mile. Pa može biti, može biti.